Según avanzaba'l sieglu XXI, la humanidá nun dexaba los sos malos vezos. Siguíen emperraos en facer más y más edificios. Nun tardaron en tener el planeta enllenu de ciudaes cada vez más fees y grises. Nunos años, too quedó cubiertu por asfaltu, cementu y formigón. Aquello yera un problema pergrande pa toos, pero especialmente pa los busgosos. Como sabréis, vosotros, neños, que sois perllistos, los busgosos son esos seres máxicos con pates de cabra, cuerpu d'home y cuernos na cabeza que s'encargaben de protexer y cuidar les viesques, montes y animales qu'ellí vivíen. Los busgosos taben mui tristes porque quedaran ensin viesques nin árboles que guardar. Entós, nuna d'aquelles ciudaes grandones, fees y grises, nació un bon día un arbolín pequeñu, malpenes con dos o tres fueyes. Bono, yera una pequeña esperanza, un entamu, un glayíu de rabia de la ñatura. Entós, aquel busgosu, atristayáu, sentóse xunto al arbolín y prometió guardalu con cariñu tol tiempu que fuera necesariu.